Kechengsi KAT News kelang arat do-an aphanta neli Virlobon Kropi ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Pini labangso chingki chethan pon ajai mek along ilitum along nangchetongdun do, lake kedamtang ingdeng 45 Karbi Riso Nimso Arong Aje along Miss KYF kehai abangpi lapen ke Mister KYF kehai abangphu. Lapu alangli henlo Mister KYF kehai abangphu lo, Thare Harmoni Bey, lapen ke dothulang Miss KYF kehai abangpi henlo, Sami Kajirbon Ronghangpi. Pini chingki chethan ajai mek pangcheng ponpe aphrang aphrang isi kachethan kenangsot alam. Lake ili Karbi Riso Nimso Arong Aje katalon kepangchengcheng aningkan lake 1974 aningkan mate 1974 aningkan lapen katalon kecheng adim lake Karbi Club Diphu Rongnihang along. Lasi labangso aphidet pen Karbi Jutang Asong tame sengponlo. Karbi Jutang Asong sengse aphrang aphrang ke Karbi arat chikip isi atum kachepatirpi kachepaduk ajoine pensi labangso Karbi Riso Nimso Arong Aje chunbom vangbomlo. Labangso aphidet ke Karbi Cultural Society mate Karbi Jutang Asong sengthulo. Lapen ke ladak kachepaduk atum kachepatirpi pen ajoinesi 45 aningkan piningkan an nangplengtanglo. Ketalon kecheng aningkan pen piningkan an 45 aningkan plut-plut-pin pen piningkan an ke 45 plengtanglo lapen ke labangso Arong Aje mate ili Karbi Riso Nimso Arong Aje aphan ke North East India angbong pen ke kethenei lapen ke kebannei Arong Aje pusi hokponlo. Lasi labang ke ilitum ta ining along kechibi kenangsot lapen ke methang ajutang jubat aphan ke kangthurpon ke kenangsot. Lasi ili Karbi Riso Nimso Arong Aje kechunbom athe lake Karbi Jutang Asong atum kachepaduk kachepatirpi lapen ke Karbi arat atum sitame kachingridun thek kachetodun thek apot. Pini arni an ilitum chelangdamlo pulangte nihang nirep nitur nichi pen tame Karbi arat kacheto kachingri lapen ke methang ajutang jubat kachinghon angthek ilitum thekponlong. Lasi lapendetlo pulote isi neli rat aphan kepachini mek kangtung labang ke Mister KYF kehai abangphu Thare Harmoni Bey lake bang kaprek kalilo, nelitum KAT News Channel along birta kethanver abang. Lasi alangliphan pini nelitum ahin pen sitame archupon nangkok lapen ke alangliphan chingki chethanpon nangkok athe abang ke alanglisi piningkan 2019 aningkan along Mister KYF 2019 kehai abangphu pinak. Lasi alangliphan ta ili chingki chethanpon nangkok. Lasi pini chingki chethan ajai mek pangchengpon lonang. Lasi kechengsi neli nangli alongsi vang-ikpo. Nangli Bey sangho along lasi neli nangkarju alamthe abang lapu henlo. Nangli jonpan bihek angko pen lapen non puan nangli kai lamu thihek lapen jumesen pen nangthan-ikjima lapen ke rat aphan pachini-ikjima. Choro-piklo nangli labangso alamthe neliphan nangkarjupo. Lapen te neli sitame ko-an ne arni pen tame labangso alam neli kai lamu kachethanji aphan neli ta kachonghong arji dingpiklo. Lasi aphrangsi neli lam jaiji aphrang KCS lapen te non hetjong KYF kachepatirpipon alanglitum aphan ning aklong pen choro parpiklo. Lapen te labangso KYF along kangsaidun abangphu atum aphan tame neli choro-ik nangji alanglitum aphan. Kalang tema neli bihek pen non an, non pini labangso angdeng an nanglerok ke lake neli chipudek the. Lapen te monit akai along ke ahok tema. Lake madu ta chipudek the, kopi dong phoji ne, kopi dong vangji ne. Aphrang neli bihek angko ke neli non pini lapuson manji pu chechinine. Kacharli ahut bihek angko ke nelitum ke ahokpet tema. I'm belonging from a poor family. Ahokpet chethan dak apot neli po sitame chojor chelang pen si la nangpathelo. Laso pensi neli sitame lapusonsi chongdat bom chotulu bom tame bihek angko pen tame vangbom vangbomlo. Ta kopai keme neli non dak Diphu vang pen ke masapso kachelarlo. Lapen te non Diphu vang pen abang ke neli kachelar kachetheklong nam abang ke aphrangsi neli ta la alanglitum aphan tame choroji. Lapen te non neli keklem bom KAT News Channel aphan tame choro-ik nangji. Kalang, kalang. Ladak KAT News Channel along pen keklem pensi ne kai ta kachelarlo pusi chetheklong damlo. Lasi lapuson vangbom vangbom klembomlo non tame pini ladak KYF along sitame chepatedunlo. Chepatedun pen abang ke kopai keme neli kahache arni mate mahang athek arni masi labangso kachepate ta dolo. Sonthotsi so arni masi neli kehai ta kehaidun. Kalang. Lake neli pudam pulote penang abang ne kopai kemelo pusi isi pen ke chipudam ta unlo. Lasi ahokpet tema monit akai ke kesung ta do, keboi ta do. Ahut pen ke emethang ning along ta ning rot kut rot kut alam ta do. Tame lahai abang var nangne. Lasi aphrangsi kelang arat atum aphan tame ne kapachini dam ingtung lapu henlo. Monit ke neli pini akesung pholo pu amat ingtonkok nangne. Pini ne joi-olo pu amat ingnek ver ta nangne. Kalang, ahok labang. Labang ke. Nangli sitame chinilo. Kalang lo, ahok lo. Lasi pini ne sung-olo pu amat kesung adim along bang tonkok. Lalo pote nangkai masi jutkokpo lake. Kalang. Lasi laso adim abang matha thu nangpo pini kesung pholo pote kopi abidi pensi kejoi keji ma labangso tovar dam nangpo. Neli sitame ne kai along ko-an ne keduk kepho kesung kepho dukpiklo. Te than damlap pote dingpiklo lake. La pote chethan damlo pote isi tomo soi thanglo. Ta choklo pini abangke. Lasi kesung kepho ahut abangke tingni nangne. Laso kesung kepho along abangke ili abangke la-an sose keklem kepame aphan, kai along kemesen aphan, lasi dam thu nangpo. Ako keme kepho along pu amat, ma ining karong ret la ta heno. Kalang. Lake ining karonglo pote mo kopine ako kevang phu chipu-ek the. Lasi lahai ta dolang, mo ne ta kai along ke lasi. Tangte ne life journey abang lapulo, kecheng abangke ne thangta chinine. Ne ta bihek ako ke hamu chupharlem chot, bathali chu-ap chat amonit lo. Laso pen chepangbar damlo pote neli pini lason manji pu chichinine. Kalang. Amat pajo pajo vanglo, ne school charlilo. School charlidet pen college life tame ne Thong Nokbe College charlilo. Lapen te Thong Nokbe College pen vangdet pen abangke non Diphu Govt College vanglo. Diphu Govt College kevang pen abangke ne ilong longni tame lo ta chothan lang. Aphi abangke neli lapu kadelo pu pen amat kopai keme KAT News along vanglo, interview aphan vanglo. Neli select lo. Lason dak pen ke neli life kechange abang. Track o lo anlo pusi neli theklong damlo. Lasi aphrang la alangtum aphan choro vek nangji abangke. Kalang, kalang. Lasi pajo pajo lo penang mai kopai keme kopu kopane ne Mister Kevep along ta chepatedunlo. Chepatedun pen ke kechengsi nong sitame longponlo. Lasi ne life journey abangke lahelo. Kalang. Choropiklo. Choropiklo. Choro parpiklo nangliphan lapuson nangli kai lamo thihek pen nangkethan thek apot. Lasi nangli hem akesar atum aphanta choro vek nangji. Alanglitum chojor cholang chot pen pusitame nangliphan nangpathe nangpading pen, lo nangpacharlidun pen, pini lapu-an angdeng an nangpalidun thek apot. Lasi puthot neli damthuji lake alangli Kajirbon Ronghangpi along. Alangliphan neli isi, alangli alam isi kethan kangtung do labangke alangli kedamtang Zonal Karbi Youth Festival mate Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje along Miss ZKYF along ta first runners up kelong abangpi lo. Nihang Donsuri Aklam Japralangso along. Lasi peningkan sitame ingdeng 45 along Karbi Riso Nimso Arong Aje along sitame nangli Miss KYF longdunlo. Lasi halabangso Miss ZKYF along nangli first runners up ta longlo, lapen non ingdeng 45 along nangli Miss KYF 2019 ta longlo. Lasi labangso longdet pen nangli ning kematha kopilo, rat aphan pachiniji ma? Aphrangsi neli ahin pen KAT News atum aphan sitame chorolo, neliphan ladak nangkepha pen ajok. Neli first kachepatedun cheng adim lake Nihang Zonal, Nihang Dhansiri Zonal Festival along lake Japrajan. Mate neli hadak kelongdun lake first runners up along 2018 aningkan, mate chuning. Lapen pining ne 2019 aningkan Miss KYF along chepatedun. Lapen haidunlo, mate winner mandunlo. Aphrangsi neli kachoroji lake Miss Julie mate neliphan nangkethanpon abang, lapen neli te neliphan nangkejapon abang, lapen neli pei pen neli po aphan. Thank you so much. Sop nangcherap madu tame neliphan nangcherapdun atum aphan an sitame. Lapen Miss Julie aphan special thanks and ne te sitame Prilin Rongpipi, first runners up of Miss KYF 2016. Alangliphan sitame choropiklo, neliphan la-an nangrapdun apot. Neli ning charongpiklo, ladak Miss KYF 2019 kehaidun, mate Karbi Youth Festival 45 aningkan kepleng. Pen neli dak kachepatedun lake neli te ajoine pen, mate neli te nang support dunpik. Ne pei pen ta support do sitame ne pei abangke old generations po, labang an chini-o-e sitame neli te ahin pen abang support dopik an. Choro parpiklo nangli Kajirbon Ronghangpi aphan, puthot neli B S Tongho alongsi damthupo. Nangliphan neli nangkarju kangtung alamthe abang lapu henlo. Nangli 45th angdeng Karbi Youth Festival along Mister KYF kachepatedunji aphan, nangli jongjung nangli ning kehang pensi kachepatedun ma? Mate nangliphan komatne abangphu nangli ning nangkerung abang dolo? Jongsi do pulo tangte alangliphan nangli kopi pudamji? Choropiklo, labangso alam nangkarjupon. Kalang tema ahokpet. Monit ke aning kehang ason dopik. Eson vetve. Komatne ke kepathu, komatne kelun kelun, komatne ke kekan, lapuson do. Ahokpet neli sitame ason tin along ta ning hang la. Tame ining hang chom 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 lapuson. Lapen labangso ining hang chom chom alongsi komatne aning nangparong abang do pulote. Ansose prangdunji aphan ining hangdet titi. Ining hangdet. Labang ke ahok. Kalang. Lason tharsi neli arjulonglo Mister Kevep do, do pu abang ke. Tame kecheng along ke interest ave. Tame choipo pia. Amat aphi jirpo, jirpo mate lapen kechechini arji dingpiklo. Encore sitame klem rappetlo. Lason ZKYF along, Karbi Youth Festival along chunang kedamtang sitame klem rappetpetlo. Lason thakthak si penang tame encore aphan keklem aphan isi ame dolo. Laso ame along alang nangpulo. Nang salo dak chepatidunde ma pu. Amat ne bang pulo. Neke ning hang-o-e. Amat nang support lo. Kopi pulo nang ning hanghe. Dunnoi mati pu. Ne dunde, ne dungtungte pu. Amat ne bang chematha damlo athe neke kedo ta kali pu alam le. Dress aphan ta matha damlo lason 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 pupo aphi aphrang matha le. Amat la bang nangpulo dunnoi. Kopi ma nangji ne nangpidunpo. Nang dress ta matha nanglo, ajat ta matha nanglo pu. Amat laso kachingki asek hala jirpo abang ke phone call detlo. Call along ke, direct pini along ke, non bang registration aphan nangklempipo. Lasi alangli ke madu ta kali akehai, Vophong Rongphar. Alang ning parung pensi pini la Mister KYF ta chepatedunlo, lapen te alang ning parung pen ajoine, alangtum ahirjume pen ajoine si pini Mister KYF ta 2019 along Mister KYF kechengsi lang lake. Long ta rong ta. La-anchot ta kali lang. La Vophong nang support pen ajoine abang ke, akhai Vophong nang support pen ajoine abang ke dunlo. Kachepatedun sitame neliphan nang support abang dopik. Not only Vophong. Kaprek atum ta dopik lang. Lasonsi anuttin amen ke-en lam un-edetlo. Kalang. Tame nangpang-e atum ta do. Neli ke kachepang-e ta pu masi dun pongpo. Tame hadak anlo monit atum nang support dun. Kachepang-e aphan sitame neli masi chiklem nangne. Kalang. Komatne si nangpang-e dunpo. La-anchot ta kali lang, ajat along sitame nangkedun atum hedi. Haladak pini hormu nangpondun, haladak pini nangpondun ta. Latum ta dopik, lasi kechengsi ke Vophong aphan chorupik anlo, lapen te neli along ining parungdun, lapen te kaike hirjume nangpi atum an, atum an sitame ning aklong pen chorupik anlo. La-anlo. Kalang. Choro alangliphan. Puthot neli arju thukangtung lake alangli Kajirbon Ronghangpi aphan. Nangli kedamtang ZKYF along ta first runners up longthulo, neli rui thulem ta nangnaklo sitame pachini kenangsot alamthe pinak. Lasi non KYF along ta nangli Miss KYF 2019 nanglisi longlo. Lasi lapen det pen lapuson thakthak pindeng sumpot kachepate along ansose kangtui angdeng along nangli kedunji aphan nangli ning matha doma? Lapen ke nangli non ladet pen lapuson thakthak asai keklem ponji nangli ning hang ma, mate lapuson thakthak kengkam kachejor ponji aphan nangli ning kematha doma? Chorolo, neliphan lason a-question nangkarju apot. Sitame, neli ning kehang lake Miss North East along chepatedun ingtung. Mate 2 bosor mate 3 bosor aphi sitame. Sitame neli chepatedun vekpo. Nangli ahin pen non nangchethan-iklo nangli Miss North East along kachepatedunji aphan nangli ning hang-o. Lasi labangso along kachepatedunji aphan nangli non pen kopine kachesik kachedang pon tang dolo ma? Neli kachesik pon labang ke, kisiman video lang pensi mane charlidun ponpo, lapen kethe muchot mane keduntang atum pen sitame neli arju pensi, neli lapu pensi charli pon-ik bompo pulo si matha. Chorolo nangliphan, nangli Miss North East along chepatedunji pulo lasi labangso along neli ahin pen sitame hirjume lapen ke ansose kangtui angdeng keledunji aphan nangliphan neli ahin pen tame hirjume nangpidunlo. Lasi puthot neli nanglitum banghini aphan nangkarju kangtung abang ke lapu henlo. Nanglitum Karbi Anglong arat aphan jasemet non kethurmi a-ove atum aphan nanglitum kopine abidi sore kipi kangtung doma? Alangli B S Sangho pen le pangcheng ponlonang. Chorupiklo. Labang ke ahokpet kenangsot a-question lo. Ove kimi aphan kopisi kepangthur pon thunei ma, labang ke ahoklo. Lasi neli ahin pen kepu dai mang lalo, non ove kimi atum ajat along sitame aning kehang renti. Sitame isi ke support avedetpo, klem un-edet tik. Ajahak dong ke support dolo, cheparoka det tik. Lapuson do. Lasi neli ahokpet kepu dam abang ke la kali. Keklemji pulote ajat akam ta thek nangji. Lapen ta ajat akam along klem pusitame kaike mat bor-isip nangji. Ne laso akam along unji pu amat, laso asai along ne unji pu amat cheparoka det la ta chokche. Lasi kaike mat ining ta rung ponsip nangji, lapen te ining hang nangji. Ining hang along abang komane jirpo jirpi ta ke-support ta do nangji. Neli pamuhet ta ningjelo. Ke-support ajoine si pini neli la-an angdeng ta nangledunlo. Lasi ke-support atum aphan abang ke neli nahok pen choro vek nangji. Lapen te la-anchot ta kalang neli po, neli pai, neli jirpo. Klem rapet nang rapet atum aphan tame neli choropiklo. Lasi nangli question abang lalo, non ove kimi aphan. Ove kimi aphan ke lalo. Lasi ajat along sitame nanglitum klem pon nangji, dam pon nangji. Kaike ma nangtum iphi chirui nangne. Ephrang jongsi kevanglo pulote aphrangsi dam nangji. Pamhe ta neli ningjelo. Keklem un-edet pu amat sangkok chokche. Neli akesung phokoklo pu amat la dokok chokche. Keklemlo abang ke kaike mata dam nangji. Ne akesung pholo pute laso pen akejoi kosonsi keklem longle ma la dam nangpo. Lalo. Lasi kadokave kelang rat atum aphan lapen te ove kimi atum aphan ta lalo jan. Neli non penang KY, Mister KY aphan lo. Lasi neli sitame la-an pen singtongkok ni lahai kalilo. Non kevang journey sitame neli la-an so angdeng ta ne dambom nangpo. Klemponbom nangpo. Lasi son dak thaksi ove kimi atum tame thur nangpo. Thur pen non kevangji ningkan ke alanglitum sitame nangcharlidun thu nangpo. Non nelitum sitame thekthedet. Kethekthe neli thek-olo pu chipu ne. Ne dolang kethekthe. Laso kethekthe sitame chethanpon nangpo, mate neli tame charliponbom nangpo. Lapen non non kevang itum sitame nelitum aphan, mate kadokave aphan, akasar atum aphan, lapen te non kethek dolang mati. Alangtum pensi bidi enbomsi klembom dambom nangpo. Kaiketa itum ke give up nangpo. Itum sangkok mang nangnelo ilitum ke. Kaiketa klemponbom nangpo, itum lapusi dambom nangpo. Lasi sang nangne, itum non ke hong kebar aporlo. Kalang. Non ke jutang kepachingthur aporlo. Kalang. Jutang kepachingthur alongsi itum ke ajat asai ta itum ke lammet lamchong. Jutang jubat pindeng sumpot ta, ladak si itum chepachandun nangpo. Kalang. Lasi non Mister KYF, ladak ke not only dak ke itum methang pindeng chot kali ladak ke. Itum dak ke methang Karbi pine pindeng chot kali dak ke. Kalang. Itum ke dak ke ajat sitame itum ke do. Itum kechengsi dak ke itum modern. Laso apot ta itum pini ponlongpo. Modern dress abang ke itum non son formal, pipine casual. Ladak si itum traditional round ta doji. Traditional round ke itum methang pindeng si itum ke. Pindeng support daksi chingthangpo. Chingthangpo lote daksi monit atum nangchinipo. Daksi itum pindeng abang ke itum ke promotion abang ke dambompo. Ansi itum chethangponbompo. Lasi neli pu abang ke lalo, kadokave sitame itum non ke hem kedojoi apor ke lo, hong nangbar nangpo. Kethek ason an, ining along kopima kedo-an itum chepaklang nangpo. La-an neli ahin pen abang ke. Kalanglo, alangli Bey asangho kipu alam ta hau-iklo. Non apor ke ili ove kimi atum kethur nangji aporlo. Emethang akhei aphan ansose aphrang ponji pulote ove kimi atum kethur ke akenangsot. Athe ove kimi atum henlo khei amoi arbung ke. Kesar atum ke bang dambomlo, alanglitum ke ilong nangdodunver thelo si kesar atum along pen ilitum ansose kaprek kaprek anat seme kaprek kaprek alam seme ilitum charlidun nangpo alanglitum pen. Lasi jasemet ke ove kimi atum alongsi arpu dolo ma pusi neli mathadam. Emethang Karbi hamphang aphan ingthurponji ingthurponpe ta ove kimi arideng si dolo pusi neli pudamji. Lasi lapuson thaksi nangli along pen ta ne chini ingtung. Alangli Miss KYF along pen ta ne chini ingtung. Nangli jasemet ove kimi aphan lapen ke pudamlonang so-arlo aphan nangli abang ke nang kopi abidi sore pi ingtung? Neli aphrangsi ke abidi sore kipidamji lake methang western dress punon, ajat dress punon nangchingthang sitame ili methang culture abang tingnenedet si keme. Kalang. Mate pini pekok la mate lahai abang ke tingnenedet nangpo. Ili methang culture lahai dress designer ta man abang dopiklo non ke sitame designer atum sitame methang pindeng abang ke create ponbom nangpo, emethang si bonai ponbom nangpo. Charli ponbom lapen ove kimi atum sitame charlidunbom nangpo lahai pensi. Chorolo alanglitum banghini aphan, Mister KYF lapen ke Miss KYF aphan sitame lapuson kenangsot abidi sore non kethurmi ove atum aphan kepipon thek apot. Lasi puthot neli Bey asangho alongsi damthupo. Neli kechini ateng pulote nangli ke birta kethandet de, kaprek kaprek anat ta, lasi neli pudamji nangli ke hirjir ta hirdet, lapen ke lun sitame lundet. Tame lun abang ke ili pudam nangnelo, lasi hirjir abang. Asapso thihek jumesen pen nanghir ma? Choropiklo. Kalang kalang, neli ladak birta than chot kali. Non het jong Mister KYF keman chot lapu ta kali. Neli ajat along sitame pom hai ta ningjelo. Ajat asai along sitame cherapdun lap lapuson. Tame kethek-u lapu kali. Sap, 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 sap. Kecheng ahut ke neli lun kelun ta ning hangpik. Lapen te non ta lunbom lang. Non het jong non Mister la 45th KYF ahut ta. Non het jong ta isi alun release dun. La Christine Jeron pen kacherap pen. Non het jong ta release dunlo lapen te hirjir sitame hirjir amei along ta dun. Lapen te hirunpik. Lapen te kekan sitame ning hangpik. Kekan ning hang abang lalo jai 2011-12 lahai along pen kekan ning hangpiklo. Lapen te kechengsi Dongmukak along hip hop pu akekan ke nelitum si kepaklang chenglo. Labang te chethan dam me. Lapen te laso kepaklang pen monit atum abang manghu pre lapuson lo, lason kekan theklongle pen lang pulo. Kopine kecharlek tap, kopine kecheveng tap lapuson nang na akekan ta. Amatsi halaso pen kopine prekjak kekan paklanglo nelitum na Thong Nokbe College kedun holo. Higher secondary holo. Laso si paklanglo lapen te certificate ta kechengsi nong isi lo halaso ta. Sito nangli hirjir masap son hirpi tha po neli hirjir abang ning ave ta neli mobile pen lang sitame nangpaklang-ikpo. Oi ta. Ilitum non alangli base angho pen kehir hirjir arjupon longjipo. Neli ketok ahirjir kedo, jumi-o ke lapu kali. Isi Dongmukak along sitame isi chepatedunlo beng cheret pu ahirjir. Hala abang ke consolation anong e tame longlo. Si non hala abang kailo pai aphan kepanong. Mother Day, Mother's Day ahut, laso ahut kepanong, thihek pen ketok do. Lasi neli nangparjudunpo. Lahenlo ahirjir ke ho. Nang henlo Nesampri. Pirthe paklar abang. Nang henlo Nesampri, pirthe ne paklar abang. Nang henlo ne Luti, pirthe ne kaja abang. Nang henlo ne Jakong, kesung keboi pen ne pajok abang. Nang henlo ne Chethe, nang henlo ne pirthe pai. La-an vetlo. Thihek pen ja. Kalang. Jume sano nangli hirjir ketok. Pai arni arni nangli pai aphan kepanong hirjir. Jume ula ahoklo. Epai atum pulote, chethan damlote, epai atum henlo pirthe adang along pen ke ajat ason along pen ehang hepin pen kanghon nangkepi atum henlo. Alang methang atum chomo avedet pusitame ephan ke nangpachoji. Alang methang atum chipindeng mo avedet sitame asomar aphan ke pindeng ripiji. Lasi labang ke ili pai akanghon ke ekarjon sitame ilitum chitun-e. Labangsi choro parpik longli pai aphan panong pen lapuson jumesen hirjir kehirpon thek apot. Pini chingki chethan ajai mek ingtonponpe aphrang aphrang neli alanglitum banghini aphan tame choro ponji. Alangtum son suri asai che-o tekang pen pini ladak chingki chethan ajai mek along nangchetongdun thek apot. Lasi neli ahin tame alanglitum aphan puthot kurvangthu pajirlo dak nangchetongdun thek apot. Thare Harmony Bey lapen ke Sami Kajirbon Ronghangpi aphan sitame alanglitum henlo Miss KYF lapen ke Mister KYF 2019. Lapen puthot ili choro pon nangji lake Karbi Jutang Asong atum aphan. Alanglitum kachepatirpi ajoinesi la Karbi Riso Nimso Arong Aje mate emethang arong aje tame phutphlepin pen aningkanvang katalon chunbomlo. Lapen isi kenangsot alam labang ke ilitum Karbi Riso Nimso Arong Aje la katalon ko-an lone nihang nirep nitur nichi pen nangkachetongdun arat ladak do. Ili Karbi arat dede kaprek kaprek akhei atum sitame ladak nangchetongdun do. Sitame ilitum isi ining along kachibi nangji lapen ke kemathadam nangji abang ke lapu henlo. Ilitum administration ahin pen ilitum saiphumar la keton kelang asaiphumar aphan ili chohang nangnepin pen emethang arong aje along thang suluk sodak atomon avepin pen kaiken aningkanvang tame chunponbom. Lasi labang ke methang Karbi Riso Ejang atum aphan choro nangji lapen ke jasemet Karbi Jutang Asong atum Karbi arat aphan kepangripon thek apot, Riso Ejang atum aphan kepangripon thek apot. Lasi ilitum administration aphan chohanghepin pen, keton kelang asaikhi atum aphan chohanghepin pen, ilitum labangso arong aje aningkanvang sitame suluk sodak atomon avepin pen chunponbom vangbomlo. Lasi puthot neli pudamthuji lake Miss KYF along Karbi Jutang Asong atum kacherapdun pen lapen ke kachepatirpipon lake Jakve Asong NGO atum pensi labangso Miss KYF kachepate abang ke chunbomlo. Lapen ke dothulang Mister KYF labang ke ladak ta Karbi Jutang Asong atum kerap penlo lapen kachepatirpipon abang ke United Karbi Youth Association atum mate thek pen UKYA atum. Lasi alanglitum aphan sitame neli ahin pen choro parpiklo. Lasi puthot Karbi Jutang Asong atum kaningje alam neli ruithu lethotpo. Jutang henlo khei arje, kachinghon henlo khei ale, lapen ke lammet lamchong henlo khei achethe. Lasi ilitum jongsi emethang akhei aphan ansose pirthe adang along pachethangji pulo tangte emethang jutang jubat pindeng sumpot, emethang alammet lamchong abang kachinghon ke akenangsot. Lasi ilitum ove kimi atum nangbar nangpo, jutang jubat pachethang aporlo. Emethang lammet lamchong pachethang aporlo. Lasi ove kimi atum dan sitame thurhurnon, vanghurnon. Lasi labang ke ilitum ke khei barim puvoiphit sitame ilitum ke khei sopinak. Lasi ilitum aphan ke pen an adet alongri along ilitum aphan ke nangkachinine atum si ke-ong. Lasi ili phar pen ili mathadam pulote ili labang ke ili ining chi-oi meme lapen chijinso meme. Lasi labangso pirthe adang pachethangji aphan ili khei solo lapen ke khei barim ilitum ke. Lasi labangso ili akhei aphan pachethangji pulo tangte labangso kechengsi abang ili lammet lamchong abang kachinghon kenangsot, emethang pindeng sumpot jutang jubat kachinghon ke kenangsot. Lasi labangso alamthe aphan ili ardi pidam pen pini chingki chethan ajai mek abang ke lapu-an si kangton pon-iklo. Kardom.